Kalau netizen bilang 100 juta itu mending beli Moge daripada beli 250cc tapi 4 silinder. Powernya lebih nendang tapi harganya tuh ramah di kantong. Nggak apa-apa suspensi depan masih teleskopik, masih nurut juga buat sat-sat dalam kota. Buat jarak jauh ini juaranya. Tampangnya tuh dewasa, lebih berwibawa. Apa ini yang dimaksud netizen? Honda CBR 500R 2017 km 8.000-an, 100 juta lebih sedikit, dapat motor touring dipakein fairing. Lu minat, lu japri nomor ini. Fake Odo, fatal accident, surat palsu, duit lo balik 100%. Sikat.